السلام عليكم. معكم محمد هراكي. الخطرة اللي فاتت شفنا لي كلاس ابستراكت واليوم ان شاء الله راح نشوفوا لي زانترفاس. Donc عندنا le deuxième problème. قال que reprenons la hiérarchie des classes des figures géométriques et supposons que pour les besoins d'une application on souhaite imposer que les carrés et les cercles puissent se déplacer. Position du centre pour le cercle et du coin gauche supérieur pour le carré. Que proposez-vous comme solution? Donc نفس la hiérarchie تاع les formes géométriques تاع الخطرة اللي فاتت حبينا نimposer على les carrés ou les cercles انهم يقدروا يديبلاساو. دونك واش هي لا سوليسيون واش هما لي سوليسيون لي بوسيبل. دونك هنا عندنا 3 سوليسيون possibles. نشوفوا est-ce que هاد les solutions sont satisfaisantes. Donc la première solution قال لك ajouter une méthode abstraite déplacer xy dans figure. Est-ce que la méthode, la solution elle est satisfaisante? Donc, avec ceci rendra les objets de type triangle et rectangle déplaçables, ce qui ne correspond pas aux contraintes d'imposer. Parfois, on n'a pas la possibilité de modifier les codes sources. Donc, comme je fais les classes abstraites, donc il y a une méthode pour la classe abstraite, راك تimposer على كامل les classes dérivées من هذه la classe abstraite انهم يديفينيو هذيك les méthodes. بصح حنا في la conception تاعنا ما راناش حابين نimposer par exemple على triangle ou rectangle انهم يديبلاساو. Donc la solution n'est pas satisfaisante parce que t'imposer les classes triangle et rectangle انهم redéfinir la méthode déplacer alors que حبينا احنا déplacer تكون هنا غير pardon في le cercle et le carré. Donc la solution الاولى ما تصلحش. La deuxième solution هي قال لك modifier la hiérarchie des classes, créer une classe abstraite déplaçable dont hérite cercle et le carré et la doter d'une méthode déplacée. Donc هنا قلنا modifier la hiérarchie تاع les classes خلاص. نكريو une classe abstraite déplaçable وتيريتيو منها لي كلاس سيركل كاري تاعنا وندوتيو هذيك لا كلاس ابستراكت بلا ميثود ديبلاسي. علاش ماشي لا سوليسيون هذه صحيحه تاني؟ قالك parfois on n'a pas la possibilité de modifier le code source. هذه عفسه لازم باسكو دي فوا ما يكونش عندك لا بوسيبيليتي كي دير امبليشن خدمه كبيره دي فوا ما يكونش عندك possibilité انك تموديفي لو كود سورس. قالك dans certains cas ce comportement peut être commun à des classes n'appartenant pas à la même hiérarchie. Exemple, classe.col. La troisième solution, c'est créer une classe utilitaire contenant une méthode déplacée qui sera appelée au niveau de classe cercle et carré. Donc, on va dire une classe utilitaire. Les classes utilitaires, les classes utilitaires font des méthodes indépendamment de tout objet. Par exemple, donc on a avec la classe utilitaire de faire la méthode déplacée, on a au niveau des classes d'un cercle et carré. Avec cette solution n'impose pas au carré et cercle d'être déplaçable. Donc il y a ça, تقدر ديرها بصح حنا حبينا تمبوزي عليها كيما في لو تاع كلاس ابستراكت تمبوزي على لا كلاس ديريفي من لا كلاس ابستراكت انها تريديفيني تمبوزي ما تفرض عليها. حنا حبينا نفرضوا ثاني على سيركل وكاري انهم يكونوا ديبلاسابل. Donc conclusion قال لك aucune de ces solutions n'est satisfaisante. Donc واش هي لا سوليسيون؟ لا سوليسيون نلقاوها في لي زانترفاس. Donc, si on considère une classe abstraite n'implémentant aucune méthode et aucun champ hormis des constantes, on aboutit à la notion d'interface. Donc, l'interface هي ثاني كما نقولوا هنا نقدروا نقولوا حالة خاصة تاع la classe abstraite. قال لك n'implémentant aucune méthode هذه العفسة الأولى وما فيهاش aucun champ à part les constantes. قال لك une interface définit les entêtes d'un certain nombre de méthodes ainsi que des constantes. Donc, l'interface définit les entêtes d'un certain nombre de méthodes. Avec les méthodes abstraites parce qu'on a les entêtes. Donc, mais quand une méthode normale fait l'interface, vous connaissez une méthode abstraite. ماشي كيما الكلاس abstraite يقدر يكونوا des méthodes normales. L'interface لازم تكون فيها une méthode abstraite. Que des méthodes abstraites ou ainsi que des constantes. Alors, si une classe implémente, le mot-clé implémente une interface, elle s'engage à fournir un code à ces méthodes, même vide. Donc, كي تكون عندنا une classe qui implémente une interface لازم هنا هذه لا نوسيون اللي حبينا تمبوزي elle s'engage à fournir un code à ces méthodes. دبر راسك شغل كي تكون une classe implémente une interface هذيك الانترفاس قلنا فيها que des méthodes abstraites هذيك لا كلاس كي اللي تمبليمونتي الانترفاس لازم لها تفورني الكود لهذوك لي ميثود même vide. قال لك même vide l'essentiel تفورني لها un code. Donc la solution تاع le problème تاعنا قال لك une solution serait donc de créer une interface
que l'on nommera pardon déplaçable contenant la méthode abstraite déplacée. Donc on dirait une interface mais une classe abstraite. Parce que la classe abstraite on a la solution avec message parce que tu as imposé les autres formes géométriques انهم يكونوا déplaçables alors que حبينا غير seulement cercle carré يكون déplaçable. Donc هذه نديروا une interface فيها la méthode abstraite déplacée que c'est les méthodes carré cercle l'implémenteront. Donc on a برك les classes تاعنا هنا ماشي les méthodes les classes carré cercle les implémenter l'interface تاعنا déplaçable. قالك elles devront de ce fait donner un corps redéfinir la méthode déplacée. Donc à faire le cas راح ندير هنا l'interface كيما نقولوا حنا حققنا الفايس اللي حبيناه حنايا سي كو هذوك لي ميثود سيركل وكاري تاعنا يكونوا ديبلاسابل ويتامبوز عليهم انهم يديفينيو لا ميثود déplacée. Alors que d'autres classes n'appartenant pas à la hiérarchie de la classe figure peuvent utiliser cette interface. Mais chez qui m'a fait la classe abstraite ou la notion de l'héritage. Donc l'interface est méthode, est classe تقدر implémenter une interface. ماشي لازم تكون معها في la hiérarchie ولا عكسها. Donc une interface راهي كي ابار فيها juste une interface فيها juste les méthodes abstraites ou des constantes. Donc أي classe تقدر implémenter l'interface même si ماهيش في la même hiérarchie تاع les classes الآخرين. Par exemple اللي implémenter la même interface. Donc كيفاش نديفينيو une interface. قال qu'on définit une interface comme on définit une classe en remplaçant le mot clé classe par interface. Donc في l'interface ماشي كيما classe abstract ولا كذا نديرو نخليو le mot clé classe. Non, interface c'est elle-même une interface remplacer le mot clé تاعنا classe par interface. تنتيليج كيديروا new java class هنا في الكايند اسمها التيب راكم تلقاو هنا انترفاس جوست تحت الاخر ديروا باغ اكزومبل تاعنا كيما هنا داروا ديبلاسابل جو سي با نكوا ديبلا هاي كي الانترفاس تاعك تجيك بابليك انترفيس ديبلا النوم تاعها وهاي تجي اي فير. دونك دير لو موكلي تاعك بابليك انترفاس فيها لي كو لي كونستانت اش فيها عليها. دونك عندنا فاينل انت ماكس ايكال 100 سي اون كونستانت هذه 100 ماهيش راح تتبدل اون كونستانت. دونك اون كونستانت انا لازم نديرو لو موكلي فاينل وفيها كو دي ميثود ابستراكت كيما تشوفوا هنا void f int n و انا لا ميثود جي public et abstract sont facultatifs. Donc une classe une interface pardon les méthodes تاعها ماهيش شغل سي facultatif. par exemple كون نديرو جو سي با public abstract void f ولا ندير void g pardon ما تجيني ايرور. سي دونك public و abstract ما شغل راه فاكولتاتيف باسكو لا ميثود لي ميثود اللي يكونوا في الانترفاس لازم يكونوا عليهم بوبليك باسكو راح تروديفينيهم. ما تقدرش تروديفيني الميثود بريفي لازم تكون بوبليك. دونك سي با لا بان يعني دير بابليك ماك زياده في الكود تاعك سي فاكولتاتيف. و ابستراكت ثاني لازم تكون ابستراكت. قلنا لي ميثود تاع الانترفاس راهم بوبليك اي ابستراكت هذه هي. دونك سي فاكولتاتيف دونك سي با لا بان تكتبهم. قال لك les méthodes d'une interface sont toutes abstraites et publiques, il n'est donc pas obligatoire de le mentionner. L'implémentation d'une interface. Une classe peut implémenter une interface. Donc, une classe peut implémenter une interface. Donc, je dirais la classe تاعنا ونديرو قدامها implement. Et par exemple, كيما حنا عندنا le déploie نديرو par exemple je sais pas اي classe نديرو point par exemple هذه malgré ça n'a aucune relation نديرو implement عادي ها ونديرو سميناه déploie déploie عادي اوكي ديروا juste le mot clé implement ديروا le nom de l'interface تاعكم. دونك ما تشوفوش لي زيرو اللي راهم يجوني هنا باسكو مانيش لي كود اللي راهو كيكم تشوفوا فيه راهو كي مدير بيتا توتوريال كامل تما راني حاطهم الناس مانيش فيريفي بزاف العفايس. دونك كي ديروا لا كونسيبسيون تاعكم البروجي دونك بيان سور ما تخلطوش برك كيما راني خلط انا ندير جوست ندير لكم في اكزومبل كوم تشوفوا انا كلاس تخيل انترفاس قدامها ولا فيها بوين كول تما الحاله مخلطه انا
دونك باش اون كلاس ديروها تامبليمونتي اون انترفاس ديروا المو كلي تاعكم امبليمنت ثم ديروا لو نون تاع الانترفاس تاعكم قال لك دوا ديفينير لي ميثود دو اي سينون ايرور على كومبيلاسيون دونك ال دوا شنو ذرا عليها تروديفيني لي ميثود تاع اي تاع الانترفاس تاعنا قال لك اون كلاس بو امبليمونتي بلوزيور انترفاس دونك اون كلاس واحده تقدر تامبليمونتي بلوزيور انترفاس ماشي كيما ليريتاج تقدر تكون اون كلاس ديريفي ما تقدر تيريتي من اون سيل كلاس ما تقدرش ما كاينش لا نوسيون تاع ليريتاج مولتيبل في جافا بصح كاين تقدر تامبليمونتي بلوزيور انترفاس ماشي كيما ليريتاج دونك كيما كتشوفوا عندنا دوز انترفاس عندنا الانترفاس اي 1 تاعنا والانترفاس اي 2 تاعنا ولا لا كلاس كي امبليمونت لي دوز انترفاس قال لك دوا ديفينير لي ميثود اف جي تاعنا تاع دير لهم لو ديفينيسيون ودير لهم لو كود تاعهم Donc, variable de type interface du polymorphisme. Alors, il est possible de définir des variables de type interface. C'est possible. Donc, par exemple, on a l'interface, on a public interface I. On a une variable de type interface, comme tu veux. I est une référence à un objet d'une classe implémentant l'interface I. Une variable de type interface. La variable est une référence ماشي l'interface elle-même un objet d'une classe implémente l'interface ماشي l'interface elle-même mais une référence à un objet تاع une classe qui implémente l'interface I تاعنا donc كما كتشوفوا هنايا عندنا classe A implement I ونقدروا نديروا par exemple I يعني l'interface تاعنا I la référence égale new A par exemple parce que la classe تاعنا A elle implémente l'interface I donc c'est ok وصلنا لافان تاع لا فيديو دونك ما نحبسكم هنا ما نكملوش باسكو مازال شويه الحاله طويله في حكايه الانترفاس دونك جيسبر تكونوا فهمتوا شنو الانترفاس سي كوم سي كما حنا نقولوا ان كا بارتيكول تاع ان كلاس ابستراكت فيها كو لي كونستانت لي ميثود ابستراكت دونك كما قلنا اي كلاس تقدر تمبليمونتي هذيك الانترفاس وكذا واش معناها تمبليمونتيها معناها تعاود تروديفيني لي ميثود ابستراكت تاع الانترفاس تاعنا معناها تفورني لهم دو كود وصلنا لافان تاع الفيديو جيسبر يعني تكونوا فهمتوا اذا ما فهمتوش بيان سور كونتاكتوني اشاك فوا نقول لكم هكذا و على بروشين ان شاء الله.